alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Basic level class online. 2 lombor stepot lesson 2. Te 2 lombor stepot hondilla sainot. ANTN, ANTN or mani óilde fiyara. ARTR, art or mani óilde cokol tuloiya. ASS mani endilla. AID, aid or mani óilde modot goron, modot. AXE, ax or mani óilde honda. AND, and, and or mani óilde bade. ALL, all, all or mani óilde boggilin. ADD, add, add or mani óilde miyai don, borai don. AXK, ask, ask or mani óilde fusár goron. ARE, are, are or mani óilde asé, o. BEE, bee, bee r mani óilde modu. BOX, box, box or mani óilde feti. BAD, bad, bad or mani óilde hóraf. BY, by. BUG, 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 bug or mani óilde horamfuk. BY, by, by or mani óilde kinon. BIN, bin, bin or mani óilde sáta fela de hodún feti asé de, tara asé de, inore bin buli hoó za. BUT, but, but mani lekin. BIT, bite mani horon. BED, bed mani bicán. BUD, bud mani holi, fulor holi, inore BUD, bud buli hoó za. CAT, cat, cat or mani óilde bilai. CUP, cup, cup or mani óilde hodda, golois, tar cup asé de inore hoó za. COT, coat, COT, coat or mani óilde gura fuainde nere de hodún bicán asé de, bicánore hoó za. CID, CID r mani óilde honókkan mamalare lela goré de, tojuruba goré de, híyanor mani óilde CID. CAR, car, car mani gari. CON, con, con or mani óilde misá hotá hoó de híyanore. COR, cor, cor or mani óilde tajib piya óiyore dilor bútottu uggúa nile de abas ibare cor buli hoó za. CUT, cut, cut or mani óilde haçon. COW, cow, cow or mani óilde gai goru. COE, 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 coe or mani óilde miyaiyore duware, diyan miliyore ham goré de ibare coe buli hoó za. DAY, day, day r mani óilde din. DAD, dad, dad or mani óilde baf. DOT, dot, dot or mani óilde fúça. DIG, dig, dig or mani óilde kuittá de híbare hoó. Ze honókkan kuittá de híbare dig buli hoó za. DO, do, do mani goron. DIE, die, die mani mori zagói de híbare hoó za. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora sebottú buzí faijjó buli acá gorí, ar buzí failleyó no faille mani onorattú honókkan sual goríbar táke de óile comment gorí fariba.